onga tulanga lua tu fatasia samalai ulu malau moli motele sala fai tawalunga ia faalinga savali a onga i le sao o ia ole a onga tulanga lua le afio anga o sale lesi i tumua nei ia ona se mai lea o le tumaloa ainga le tai e tawalunga tātou whaafifianga whaalanga nuu ia e ala leila lātou pese po whātu watunga wha Samoa whaalanga nuu ia ma le tawalunga ia i le tātou whaamoe moe ia e pei ona ta oto i le malai o tia whau ia i le neivahenga o le auli a mai tau atu tia ma le whaafonga mai le atu nuu ia e o atu lawa le silia ma le wha se lau lima se lau lau wha i le au siva ia le nā ua whaatu langa mai lunga le malai i le nātou tōngina le nā tō ninga le nā lanu pa e piniki ia o le nātou fusi e lei ia i le itu pāwali ia mo le seifulu moa ia pe mai tau atu ia o lanu ai le fa mamalu ia o tātou tunu o le paipa e o le mumu o le lanu moana ia avi ia fo ile anga le lei o le tātou tua ona o le tau o le pisa tau malosi mai lava ia le tulanga o le stua o loa ia ma nai wanga foi ia e pe o le mai tau atu ia o tala feunga le lei amatalia o le tātou polokalame ia ma le langi le lei ma le lao le nei taimi o le auli ia au te manatu tawhili ia o le apasiantu i le talainga ia whanaia ia le whonga o polokalame ia wa foi ia le whaafeiloa ia i le mamalu o la walaulia maise o taitai o le tātou malo i le ngā whatauri maina i sa mātou tala ua maea ia o na sao noa iai i le taimi wasola pe o na whai atu au liuli si taimi o na sao noa leo le teitei whono o le komiti o tāpenanga o le fionga i li pālemia ia awa lo tō wāwhifia o matala au mai ia meise foi o tātou au whawhiawhia ua lautongia. Ai whai masui o le komiti o tātou whawhiawhianga ai meise o le tūtu o tasi o le nei tau sanga e whawheilo ai atuai awhifio mai a masu mai o i tūma lo whirifilia o le nei aso ai meise o a onga o whailipu le ngata i lea o Samoa poto e mori mawina le aso lona lua o whawhiawhianga o le tātou tūtu o tasi so mai matala mai ao i tia whaunei o le malai o le whautu ngā tangi a lea tunu o lea o le a whatino ai a tātou whawhiawhianga iai le manatu le a whamalia ina le sila ma le mai moa ia wata penanga molo waso whanau Samoa ia o lea o le ala whatu i le senga o le tātou komiti a wale a matalia o tātou whawhiawhianga i le nei vaenga o lea oli. Malo whaftai, ai lea lava ua e tongi le pula, ia mawhoa i le mata o le vai whalanu, ia wā le pa ia, ua lunga o le tātou malo ua sasau nei. Le pa ua le malu, ia alo maia o lea ua sauni mai le whawhiawhianga whasaleanga numero 5, ia mo le lātou siva whaaleanga nuu. Le fio a inga sa tuala, a inga whalangilangi, a fio alo whafusuanga malau susungasua. Lau fitalainga malai ulo le matua fitalai, a fio sa matawheo, le matua lua taua, ma le malu ia te oe sa le patu, ma lau fitalainga le atua vau. Le pai o sa tuala, ma le nofo i tuainga ia pule, ia se ali mali e toa, ma le malu ia sa le mulianga. Le fionga le fai pule, i inga, vui, sione, i inga. O le whawhiwhianga whaleanga nuu, ia lea ua sila foi, malu maa mea maota nei, ia whasaleanga numero 5, alo yo faiva manaya a o sila mamai moa le tātou au walaulia. So we are. Ladies and gentlemen, welcome to the second day of our independence celebrations. Please sit back and relax as we watch the beautiful performance from Fa'asaleanga number 5. How about another round of applause?
Pasa de yang número 5. Masangi mayai papeleo sama ko kala kai lo fioga le koa alo le kau kai le pala nene fidia e o mayai le ngai aso ma le famo moi le o ka ko moli ma winga e o ka ma kuinga e le ofa ke mau e o mayai le famo moi mori aku le nga fa kai papeleo sama ko pam kalanga ya popo ia nga sua ole ku fo ia lau ole fa moi ka ko malo ko ma kuai ka ma ola mau mai ke sa mali e fa moi pe o ia le ka ko malo oli le nga fa kai ma le fa malo ele ni o pu ma ai
kai le kau selu pe kau la ia le mau Sofia ia o pionga wa le mai fa fuanga lu i no ai le va luanga le bu le kai le o ka ko sa pia i le fa mo o le so a pele sa ma ko kala le ngala fo le fongo su ku pia pe o ia le fa mo a la o pionga le ko vanga le mo ku sai pa ko le kala ngo ai pa ia malu e pe o ia le kumu a mai sa mo ku sai le o le a pese ma siva ko ai ia le ku malong e pe o fit fidia le fionga ai inga fai le ma so le pa mo ngo fu mo fo le ku malo le o le ka mo ia ku le so le asa ka mo fai ngo le o iai ia le malo fa le ku ka ko fe lo iai le la ma ko a ka le ma ko siva pa stai malo pa stai dai malaiu dai lava mo le chau luanga ma tu fi aluia i fai ma manai ma fa fi piano tanto malo fi Sunday Leo na vivi antuia Yehova fai pese na lona suafa aua elele ioia e fa va la valona lo fa o fe o ia I pe alta o matu I foi o le ala o fui fa o le va Fuli sai fa la mama fa a ole le utu va na pingota le so was tau tonga isa le atu I fa time fa malo wai numali sa moi la pulita wa matafia sa fa kombo muaia muaia muo Samoa wa mapetofina teleto tawatalaina le masina o e fausona le utsuva I toko se fautala ua tuti e fatupola wa malino totonga ona o teleto e papau ina fatu peo taula foga o telese o tafilia o le na pesi se matalala tali ula vai popo e faina tasa mo le au mamala se lili a foi itane o le au falpei tu lona iga mata mata mamala to ai mapule itua malatawa ai na ile tai
le motu matoto o le fale ula. Wasale le anga li maule afa pia pia. Wafetai le komiti wape itela fasoa. Sei vai so sao mo la fua. Ono se fuluta talu sanga talu ona e ave pologa. Wamapu ele taimu alongo. Aile matena na tombari amai. Uina salutu mafaru. Nunu maru amadu. Gota fale na tutulu. Sama sautu anana soy buana soy lea. Iau ngalotot ona iontanasa. E ia vivi le umato apea. Lesari mamora fuai.
tai te mais pat tele te mais pat tele tai tai le ai sal muliana sa twala ia mal malu le malu le tu malo Fantai, hello.
Christianity is a huge part of our culture in Samoa. We believe that God is the foundation of Samoa. And so how we say, Whawai Samoa le tua.
Malo fatai, famalo talai, gol. Avau a fai no petalai mo moli mai, ma fong. Le fionga le ai ngata twala va pele ai ngafalangi lagi, tio va suanga la susua, ia ma le mali a sangliana, ia se pio la taulunga e peo nei, tau ai.
teine o sina o le tau sala no whātata I malei a e wāua sila fia umalama e Samoana Wa asale le anga li mala o te Sili oe I le una to tau te le ta ilo I le oloro Kausia I o so te O tu whale nga e whātata Whaio la whanua lanu me ama Ua le se oe mai Jerusalema e amatanga Wai pole tau lau me Ia ngā kutama o le mana me Ao masa nau tau salau mea Kata whea Te pia tata tuli mau e le uo Te petu whai so ta sao Tali so aia o le inani mani Mo tai ao O te ai ai uli pe ai lau se ua Lau a fionga Pofona me lai a whala mana ia Awa o whaiwa E po mai pea o le whala Mau lau tu le munila Ni au ma whaalelea Lau toka Se marie Ua tau ulu mai le whawhiawhianga o le siwa maa ulu o le itu malo whasaleleanga numero 5 e pe o na iai I a whioanga o lano a sanga ma le nuu pole a whioanga o popua e le lātou tāulunga ua tāulunga ai le lātou whamomoe mai se fōi o le lātou sā o le tūtou tasi o Samoa I le fōi tausanga e o na sa ai le whionga fōi le taitai o le malo la inga ka peneta mai se fōi o le mamanu o tātou malo whanungia ma le au balaulia e tusa o le tāulunga ua whai wai le siwa mauru a le itu malo whaasare le anga numero 5 tawhili. Anga mai tua malamalai I le itu malo whaasare le anga numero 5 le na I le mai ai o le lātou whaawhiwhianga e ala le siwa mauru ia la inga sa tuala ma le maupu e a whio ai ta auso ma le matua whio ai ia fuao ia sale mulianga ia mai sol fetalainga ia malai ulu ma matua fetalai sale mulianga ia I le tau moli mai ma le tau mawhai o le tu malo e whaapula mai ia le ata o tau le leia le tātua turu ia mai sol whaakirisiano ina o Samoa ia le pe ona iai ia le whaavai o le tātua turu o Samoa mo le atua o le atua foi mo Samoa ia I le mai tau atu ia I le lātou tōninga au le lei ma le mātanga o fia tāpenanga e pei ona masi mai ai ia le itu malo a whaasali anga numero 5 ia taita ia lea le whionga I le li whaipule ia le whionga ia vui I inga sione I inga ia male mamalu o le whono whaavai male mamalu o le itu malo ia o le mai tau atu tātou se emal tātou whaawhiwhianga lona lua ia o le o tātou iai ia I whaalinga whailipu e lua fio anga le pe ona lautongia iai le wha moi le so le fio anga sala lua ma le fio anga le auwaa ia le ala le amo mua mai il wha il pua le fio anga sala lua fotia Ia sa relei tawhili o le tawanga lea o le whainipu o le tamua I al whainipu mai sala lua ia au te loa le toi tau whailoa I ale ele to tau fai loa ia le fai le pulu na ia sala lua tafili ia o tasiri na ia fai pu
longa fo'i I le tele o tausanga ia I le ngata o tātou whaafiafianga o le tūtua tasi ia e whapena e fo'i ia le te wila ma isi whaafiafianga ia o le ua toe la langa mai ia e whai pūne nei mai le awhioanga o sala ilua ia I le motu I sala whai le motu e whai mai e whai mea whai ia le fo'i la e tāpena mai ai le lātou whaafiafianga e ale le lātou whai pūne I le nei fo'i ia wauli Ia, ua whaisi si umi o tausanga o ngā ngalo atu ia tau mawhainga ia mai se o whaafiafianga whapene I whaeli pū ia e pei ona ia o lela mai tau atu ia o lea ua o toe la langa mai ia ma o le ato I whaafonga fo ia ilo tātou atunu ia I le whaeli pū sala ilua ia lea e pei ona tāpena mai ia I le pa ia o ainga o alo sina ia masa ami tuanai ia mai se fo I o li I o le pai ia maliwai tua tō matolowaa ma le mamalu ia sa ami tuanai ia I le nei vaenga o le awauli lea o le amata mai ma ua amata fo ena fo mai I lunga le malai ia mo le whaafonga ma le sila le tātou turu. Is our brass bands. We appreciate Honorable Prime Minister for reviving this talent in our country. Welcome Salailua Brass Band. E totu patasi o tau au. Mani patele a wanga mai tonu malai. Ia pai ku mai le ki o ala Salailua. Ole prinsesse ole maota fonu. Ole minsta tupe ole sui pale mia. Le fionga le tama le malo, le fionga ya muripola ana rosa. Ai mai se ole sei mai ala o fionga la ubi ole mali toa. Ole pale mia o sala fai. Minsta ole kapineta male pale meni. Ole au tuo la usavali le nei tosanga. Ole ono sifulu male fato sanga. Lua. Se tu e fa tepa oi fo linga o le pa fo lau o sa boa ia sona mua. Tolu. O le ata o le tunga ba ana sei mai atu le aso nafi. Fa. O le taua ko liata matavita manu malo Yosef. Lima. O se fe au fia mori moriatu mai pa lautas. Usila usila malau me mo. Ya, fama so suia le lua. Ya, sumana ya, wina le lua mai a kama sumone. O te teia pai.
ua. Ea, nawa, sa. Telling us the Bible story of David and Goliath. Which one is David and which one is Goliath? Watusi se a lo au I tono le mauta pono. O le mauta mamalu o Samoa. O ato le tusi lima ma le fai longa tangata. Ai tali ilea. Tali ai fola o au ma tuinatu le la. Se tali maia le atua mo Samoa. Ko falala I se alo au. O le maota ma malu o Samoa. O le fai longa o le fa sausili ma le fa maulua. O le lea mana ia o le pola e motu mai tua. Ai tali ilea. Tali ai talo ma tuli vai I le tu. Se file mu o Samoa. Wai wai le tusi o le lima I le ele ele. O le ele ele. Wai inu I le toto masaa o alo matapapana o Samoa.
e au noa ma se mawhanga. Tali lea. Tali ai le si o lima ma tuina atu e ala i ala bongi ma te tala. Lea tua se iau maia se tali fi le mu mo Samoa. Okay. Laua fionga i le pale mia la uli le mani e toa. Ka peleta ma le pale mele ma malu o Samoa. O le whea aule nei mai whawhea ngainga whale tua o palau i tas. Ta pau ma inga sal mulianga mga ngai malai. Si o mato whai pule whapele pele aule lei a muli pola ana lusi. Ma le mamalu o palau i tas. Te tu watu le whea aule nei. Usi lau whakua. Pati mai le atunu. Ka tai mo te au. Tama pebu luai. Awale pe bai bai ai. Ole pe tua tua nai. Ole to ilalo man masiasi. Oh Yesu le atoaka o tato olanga e marua i peau o le masa nei malo satani e uale le tali o Yesu Nau a tala mai alu ki whanau. Ia ar pātai te inga le lei foi lea e o lātou foi ki suku ai. Am tei sarai rua. Malia lau sunga le fonga resu. Te tau lunga le mato wha moi moi wale le uma mato minuti. O na lei e leisa mato mea ina lei. O la le wha sangati. Se tau lunga le mato wha moi moi. Sina se leni se matau se mato he peka. Ia. Pala watu la o fionga la au le mali toa ma la partua. O te leo vai atu le mato fai pule na. A tono lo tu ngia i fa al malo ai a fio mai fai pule ori. O le maota tato fai ule. Tasi al fai ni mai sala fai al vaya. Ia le lua. Ia ole yalo ia tato fai ni ma la fionga o sala lua ili. Le tau alunga, ma lo whaatai mo le whiau, ia e maise foi, ia o le whaaringa. Whamaruru atu o le mwhaiona, au ai mai le whionga sui pārmia o le tofi o le tū malo, ia o nolo iei nei tuatuangia whaare malo, a o lea, o whai lava laupule, e whai le tau alunga i le se tala ar komiti, e whaia se tau alunga. O le melea, o lea ua tatala le tau alunga i ala le sui pārmia o lo tau tofi, whionga ia muripola ana rosa, i le lua afe tā la. Dai, ade markisa. Awal mato be aina nei. O lea fua, musu mai ale. Tionga suka misina, o loo ava noa, ia nisi o whaida leo, ia au mai e nisi o tato whaidi mai salai lua. Maua fua, leisa interview e whaia. O te mana e whātumu le te pusa whambori. Ia, whamasau sauia. Sauloha. O whakau I koe wa kou siaura, whaia na nei. Bye.
Ia o le na ua taualunga mai ia le whaafifianga fo ia le whaipu tasi a le whaipu mai le moteli salafai ia i le fioanga o Salailua ia i le fioa yo ainga mali mai tuato matolova a maupu ia sale mulianga ia e pe ona ia i le lato a whaatawhiti matangofie ma le mataina ia ma eu fo ia a tāpenanga ia a le fioanga o Salailua ia o le fioanga fo ia tele ia ia upu ma foi tau le tato tunu le ia lua ia le santa ia mai le fionga ia le lua ngali ia ele la to toninga matango fie le sana e mai ile ia le malo ia ma le lato ele ia e pe ona ia fa tirena fo ile lato a tala fatino ia tavita makoliata ia la a fa to ai tonu ala le fotia ile tangata swa fa ya koliata le santu spa ia Fena le tō malo le o Palauli. Ile a fioanga nei o Salailua. Ia e pe ona ia ile la tau wha ile pui se le matango fie anga mali e foi ia le au wha ile. Ia misa foi o le taitai. Ia le fionga ia le lua ia li. Ia le asa taitai mai ia la tau wha ile pui. Pina foi ona ta ua i le taimi ua whano. O le tasina nei o wha i le longa ia maise lava o fia whapelei. Le ala ua toe le langa mai ia e tusai o le tau wha le malo le fiong le li pāle mia. Ina ia toe au mai ia a whaafianga nei maise o wha i le pū. Ia le ala pe ono tau mo li mauina ia i le foi taimi o le aso tawhili. Ioe, ia e mai tau atu ia o lea ua tāpena mai ia maoli oli mai ia le fioanga o le auvaa ia e pei ona taualunga iai ia whairipu o le nei foi awa uli ia i le hafio pa inga o a inga o sa tuala masalama upu hafio a inga ma li isu ia ma liu te vanga mai whale ma mamalu ia sale murianga ia i le nei vaenga o le auli na ua anga mai lunga le malai la te toninga pa e viole ia tai mai ia e le afafine le nā te vai tai le nai lona la e lanu pae ia i le nei vaenga o le auli ia manatu la tu atu lunga le malai whaafonga msila le mamalu le tatu o tunu. The different brass band instruments and also their drum major. Ladies and gentlemen, how about another round of applause for Lauva'a Brass Band?
depicting a story that the band is playing for us this afternoon. Tātai, o le whāwhiawhianga. Hei, hei! Hei, hei! Wāmua! Wānaka! Satu wālahi! Wānaka! Satu wālahi! Hawea!
Mike. Mai se pati tele mo le whapianga pai pū mai le pianga le awa. E iei lo mātou langona i nei vaenga le tai au ni ngalua. E le toi au whangaina pa ia ma mamanu sa moa tia whau nei. Sa moa poto, sa moa ngalua. Ua wha mālo le unsai, wha mālo le lava kupale. O le au wha ili a malai ola mga fuanga. E le se o ngā wha whiwhia. Se i vanga ngā aso kupu makai au mawalulunga whapengei. Iei lono mātou tatonu ngā. Lea ua tau whai ui ula mātou whawhiawhianga. Pei o le tala nei le vasa loloa. A o lele ua sisi le lautifa. Sa whātata ai. Le moana sau. A wā se ai. O le tai. Ia, sa po ai malau sisi le mai. Le nasa mātou tau whainga vai. Le woto sila mai le walito o whaere na siwa nei. Ia, a mai a ne wha mai nei, ta te ole to wha umata tia pula. Ia, wha pele se tala vai whale. Kai. I le wha lea fōile nei whaili, o le sa whaili tau walunga salai lua. Ia, o le mea lea. Ia, e fia whai fōisa mātou, tau walunga o le mea lea. Ia, talo atuai ma le nganga whaaloalo. Lau fionga i le, tai tai o le malo, lau fionga le palmia. Ya, mai se foi pai o malo yo tulana fa lupe. Ya. Alo mai la matu ta wolunga. Ya, sa il matu. Pa mi moi. Ya, faili. Ya, mai fa manuia por ono suma fata usanga o Samoa. Ya, fa ma so wia vai fari. Ta chai. O ko fa nga e fe mai ai. Toro muri a kwai tua lau fa kali mai ai leo. Ti ai uma falena se tuna i mai se tao se faro mo ile malele bilingi nei mai o tu pele fafao samo poto Himalaya la manga po ua ula le so
tai vai pale o te vanga va pe foi tuala masala se foi le Ia malai le nā ua whaamai a fwoi matawa lunga ia le sao o le whairipu le nā ia a le awhioanga o le awaa ia e pe o na iai le lātou whaafia whianga e le awhio tuala masala ma le maupu ia awhio ai ainga ma le isu ma le mai te vanga mai whale ma le mamari a sali mulianga ia i le mai ai o le lātou whaafia whianga e pe o na iai fwoi le lātou tāpenanga ia le ana whaamai a le lātou taua lunga ma e o le mātanga o fie tāpenanga fwoi ia paule o le whailipu o le atumua nei ia le asato o lua ma sala i lua le motele i sala whai a fwotia Sa le lei lava ta fili e sel matanga o fio ta penanga tatou fai le pule i lua o le tasil fai le pule a mai le motel sala fai le an fai ai sala i lua masui ia wa o sala fai lava la toia o nisio fai le pu i longa ia i telo tau sanga i fai le pu sa maunga ma la fio anga fatausi ia o le ua fai lava sala i lua ia masui o nisio o nuu ma fio anga mai le motu sala fai ia e fai masui ia o sala fai i le faa moe moe o le ona sful fatu sanga ia o le tātou tuto tasi ia ma le fai le pula le ua faa maui atu ia le afio anga o le awaa ia e pe ona ia i le lato fo i sao taua i le ono se fulu fatu sanga o le tātou tuto tasi ai o te vai atu e lisi tātou pulkalame na e so mai a tafili Io e sa le lei fotia mo le sila fia le whaafunga mai ma le mai mo mai le tātou aturuu o le asa soo ai ia ma whaalinga sa vali a onga ia i a onga tūlanga lua ia lea ua lautongia ia mo le tātou wha moe moe ia e pe ona iai o lea lau le ata mua ia whaalinga sa vali a onga i le sao o a onga tūlanga lua e tolu tu whaatasi mai le moteli salawhai le tu whaatasi ai ia le a onga tūlanga lua sala i lua o le aonga tūlanga lua ngangai malai o le aonga tūlanga lua tanga ia lea fo i o le a tamua ia salawhai ia i whaalinga sa vali a onga ia o aso lava lama tau sanga la fotia sa whaingoina le Martin Girls ia le peo na lau iloa ai o le taimi le nei ia o lea ua whaingoina o whaalinga sa vali a onga ia lea ua iai lea lale a tamua mai ia e le tu whaatasinga o a onga tūlanga lua e tolu a sala i lua ngangai malai ia matanga le motele sala whai ia sila mai nā le tātua tunuu i le lātou tōninga fotia ia sa lei tafili o le rau o le rau tapila mai le i tūmalo palauni numero tasi ia o le o tu whaatasi ai sala i lua ngangai malai matanga o le toninga ia o le pulo pai pae o le ofu lanu mumu o tau tingi vai ma tau tingi lima papae na ua ngai mai te tonu ia le savali na la o tūlanga lua savali a o tūlanga lua le utu fatasi mo le tu malo o palauni numero tasi la foi tai mai le tai ia po le komanda o le tai nai le tau sanga valu le lo tai ia mai ia le vaenga le a fotia ia le mai tau atu le atunu ia oka i se sa o le upo e fai a fale ali o ka fia o kwai dunga malai fotia mai tau atu na tamai tai no tamai tai au le lei le ngatusa na taxi le lei ia le tulanga fo o la to fo i o ile ke i loa i atafili o le manta pena o le me pitile no matanga ofi o le toe la langa mai o nisi nei o tatou fa fianga ia o tau banga savali nei na umto sila mai mo mai no tatou tino ia ile Esa fo ele tu ainga le tau sanga le ono sima fatu sanga le skai vi si vai sia ia mai sona i fana wa onga tamaitai mai le to malo launi tasi au le lei ma tau pirto ninga na ia amata mai ai na to pulo pa e la to ofuna dress na tamaitai nga tai lunga o tuli na no mumu anwai kosi la no moana o la to tingi lima la no papae o la to tingi la no papae ma la to se vai la no papae
o tutu mai le io mai tonu le no fa pena o le mumu ia o le la ua mata ona te si fo ia o te mai ta io no antu ia le pisa no sa ki fo ile ia o le la ia mo le lanu mo na fo le tonu piliki le la to lo sa ki la fa ta milo mai le va na pito tu o le leina le na ia na te mai ta ia na la vai a foi e fa ta ia nga yuinga ale te mai ta polo komanda polo komanda le elan pa elona lona la mo lona pulo ia elan pa elona lona la ia maona se vai maona ko kingi lango mo ia onisi ne vai nga vai ele taimi vai ngalo le o vai ngale ia lango tasia o mano me nga kai le o lungo vai ia a tongi fo ile ulu ia e ka kaunga alu marka makau pole nga vani ia ole hoi te ma ia tu te fili ole tamai tai fo ile nai ta se tu langa mata ina tele ia le isi sala lang tu lo fa ko la tu ma tusa ma tasi le man ta pena e se langa nga ka mai ka e fa ile upu fuatia e le ina la to ia ma na ia le na le atu lungan malai ia fa fonga mai mo le tatu atu ia ile fa ta fiti le na ale a onga tu fa tasi a sala ilua nga ngai malai matanga le tele sala fai smile, so they stand up straight when they're going from one action to another action. Se pati mayo na wa lua seko mata utia Tasi le laina so mai le titi luma ya to wang mai luma ta to wala wia ya ala wa to laina fa Lawa hai mai luma le stofa to le stofa ya piu ya lo ta kwai mai del ta to fai ele se ta luma te faya pati mai au le lei mana ia winga tanga Manola, the drummer, doing a great job. This man, Tuanai, who's on the drums. to kisa ni yo vai ma na yer puro pai pai
mai e titi luma tato savali whamrimole. A tantarai e le tanga mai o roa ange lia mai. Lena sisina e angafi. Iau le lanu e nā ro ofu mai ai pia le tauringa. Ia tato au savali nei mai. Salai lua ngai malai. Matanga. Tisi mai Santauro pole tisi. Ya pole numero fatele, dua ni lua ufa. Ao ina e hago ufa nanto no koto aoma. Pati mai ya nare a o mai la yuma la tu show a ta ya lo fanau ya ni ngalo ni tu sana la tu sau lo su mai fa tu sana tu do das. The marching girls consist of young women from years 4 all the way up to year 8. All wanting to participate in the celebrations of our independence this year. Well done, girls. Mai te patele na ua. Mai ua. Mai la te campaina. Nau lima tatu au sabani, kasi le leina, kato solo itua, oka se maanaia, kapitai. Hello, Pastor Martin. Tanga tu fatesi. Mai dia uma pasta de private school. No, I'm show one that goes somebody.
mai do maton, mai do maton. Ana ya. Ya, ona wa pato mai. Ma fuona si sente mai che fa ila sa mai tua. Ile ya o sa vai ya o to mai fuwa me. Antai cuma fayauma, menjual fanau macam ini. Kau sama phone, kau main kantong selaiwa makanan malai. Aku yang turun sampai mama itu yang turun dauma. O ka o kai fuatia ka fia o a ku e ngal malai ole na o fa so fa mai ya na ya ma fa na wa onga pe ona ya ia le so fa ta singa ya o a onga sala ilua primary school nga ngai malai mala fio anga o tanga ya le ana sa wai le tu malo pa lauli numero mua ya ile a fio fa asina masali lo mayava maloli ya maliul mamalu ya sa fale sawa ma uku ya palauli ya pe ona ya ila to saula na ya kare no foi poangi si upu fa matala i fotia for their support and helping us ya ila mani si celebrate upu fa matala ile au le leo le tampenanga nai ya lo ma fa nau ya mai le montu sala fa ile tu malo palauli numero tasi pe on tu fa tsai ya on tu la lua sala lua nga ngai malai ya mise ya ole lu po la fio anga tanga ya isele matango fio le mau popo ha ole na tusa male o matasi o ala to tanga ya male intelo lava ole va nga lava ya sa o ile fa nau ya ile moto sala fai ya le lava o tau mai ya ina o fatino ya ala to fo I fa fianga ya isele langona fo ila to ia o ho mai le mamanu le tantu tunu ya ile fia ia o wato ba ia ia ne fo I tu ai ngo fa fianga a o le wa ta fe mai ia la onga tulunga lua sa wano ya o teloa ua leva ona malanga mai ia sia onga sia sa wano a tafili ioe ia ole wanga mai lungal malai ia ole pa e foi malano mumu la to toninga ia la fio anga o sa wano ia I fangaloa ia pe ona ia le pa ia o moyono maleutele ia suai to faiono male to fawali I mamalu ia inga le tai ia mane farfitu ia ile la to toninga lanu moana lanu pa e male lanu mumu ia e pe ona ia le nei vaenga o le auli ia mai mo mai masila sila mai ia a mai se foi ia o le atele se tala fa soropito nai nei yalo mafanau le o ia ile la to sa o le fa mana twina ia o le ona sulfato sanga ia o le tuto atasi o le tato malo o Samoa le nei foi tau sanga ia mai se o le mai mo mai ya tunu e mamau a lo matama fa na o Samoa ya tunu mamau lo fa apele sika me ki mom can I go to Samoa can I do that yeah ma fai lele ya ona fa tino ina ale la fa tunu malai fo tia yeah. Their marching girls is under the command of Gertrude Leitzu, who is in year 8, drummer Eveni Swayesi, under the leadership of Principal Sumuya Luono Sione Aufani.
How about a hand to our young marching girls, all the way from Sawano Primary School. Thank you for your participation in our Independence Celebration this year. Malo whakatailo whionga tu leaonga, whaapea for whaiaonga at Tato Primary School. Girls like cheerleaders. This is a combination march of both boys and girls. So we appreciate that even the boys can come and help march. Next year, we'd like to see more of our marching boys and girls attend our celebrations. Well done, Commander Gertrude Leitu, for commanding our marching girls and boys this afternoon.
sotai no timpalau. Ya, nawa famani mai. Olo sima fatu sanga ya olo malo tutotasi. Na oso wasa wane madolo sayao. Pati mai. Akai, kawan. Pati mai nawa. Ana tulisai kato sabali. Ya, iskua sawano. Ia fuatia o le nā ua anga ia tuitua ia alo mawhanau o lea fio anga sawano lea o ngā tūlanga lua ia a sawano i whangaloa ia i le mai ai o lātou whaafiafianga ia ma le lātou savali o le o ngā lea sawano ia o le pe o na ta apa i le li ia ai whaatinonga umalawa ia le pe o na whaamatalatala atu ia i tanga ma whaatawhiti ma whaataupati ia o le si o le lima o le si o le vaia nai whanau wa onga ia ma eo ma mata ina ma wa e fo i tāpenanga ia e pei ona iai ia le a onga tūlanga lua lea la fio anga sawano i whangalua a fuatia? E le i titi ia tāpenanga le a foi, a le whawhiwhianga lea maisa lava o tūlanga o tāpenanga o lātou tōninga ia sila mai e tātou tino ia o tōninga le tātou au whawhiawhia lea mai sauano ia nā utou sila antu e le i te tire lātou tāpenanga ia mise i o tūlanga o whafoi o le ngato tāpenanga i tōninga ia o lātou fui tāpenanga i le onga o tāna masiva ia ma vaenga umana ia mautino le ia toa ia lātou tau mwhainga ia ma tālia fo i le ia anga le i tāampa wa pinga le pawale o le tamale te vai atu ia o le piko ai ko le inga le ala foi ale tato va fia le ia fai sina la iti ona i te mai tai ia ona i whana u te mai tai ia le e muli atu i tua o le leina lea ia le pe se ia la utalali o le te vai atu le isi ia li lea ia i tono o le tatu savali ia o le ala e feifi loi ia li te mai tai o
o le savali le a sauano mai le va a fonoti. Sa le le lava o sauano la o le sivaenga la to tolinga. E le ini se e vai e na o to pokingi. E na o pokingi ia le whawai na iala mawhana ia e pe o na iaila la to polo kalame ma la to savani. Ia la to whaalinga na ia ma e ule matanga fie a o whaatumulia lava le malaiti a whaunei ia i le anga mai ala mamanu le atunu ia whapena la mori mawina ma mai mo. How about a round of Ia applause wa for ia le some sila of ngona our mai ngale Chinese fo tia fa mai si e ma Our mai an students takuho were ia here o at 6 o'clock this morning, so excited to Ia participate in o today's le dance. fori mai uta pena mai le si tātou au whaafia ia le tātou savali le sa futu la whai i le motu sa la whai o kau mama ia ko i le ia la wa ala e tutua ia le tātou savali le la mai sa wano i le vaa o volati la e tāpena mai ia le tātou savali o le aonga lua sa futu la whai sa mai ele fiaru por cap ele fialu i kurka ia le na o le isi le ta apa le ala ia se fautas iyo ia le o sauno mai ia komiti a umalolanga ia ia sauno ia no fa ele po leo leo ia fa malo i pautai le pulea onga ia se foi nei foi a onga se foi na na fita ia le au ina o nei fa nau mai se foi ma tu foi i le fa tu ino fa nau mi se ia o le tulanga ia ile la o lango i fa mo foi ia nei fa nau ia le isi se fulu tau sana ia o le isi foi lu se fulu tau sana o na ia ua pine fa mau foi no na tu foi so foi tu pua e se tala fa se no pito ia no la tu wa i foi ia fa fia no le ono se fulu fa tau sana o le tatu tino iyo ia le na o le taholunga na le sao ala ma na ia mai le a onga tuna lua la fi anga sawano ia le tato wa se mai ia i le tātou whaafiafianga mai a onga, whaafiafianga lona tolu, ia i le primary school ma sa fotu la whai, ia i le hawhioai o sa fotu la whai, tulona e na pule, ia tuilangi me na mlo ulu, tulona la aina sa la la toa, ia o pa o le tukunga, pio le inua ma le toa o wano, ia lea ua, mai tawatu waanga mai fo i lunga le tātou malai, ia a wana la tau whaafiafianga, oi fotia, mai whainga kai kai, mai whainga komanda, oi o le mea ese le mea. ia o le mga whaakali le komanda se i tala le pese se i o mai tonu.